fwyaf dim organog yn yr adran cynnyrch a gwaith llaw. A fan hyn mae gennym ni rhyw gystadleuaeth deuluol. Dyma chi Nia a Haf Parry o Drymeirchion sydd wedi bod yn ddiwyd iawn. Di cyrraedd, di cychwyn ys faint o gloch bore yma o Drymeirchion? 5 o gloch, ia. Mae hynna'n gynnar iawn. Ydych chi'n edrych yn ffres os gael? O, diolch yn fawr. Rwan ta, mae'r ddwy ohonoch chi wedi cystadlu yn yr adran yma. Dydwch wrthon ni rwan, clustog pwy di pwy? Ia, wel, dyma y glustog Nia yn fan hyn, yn dyma i ti, yn fanna. Ac un fi yn fancw hefyd, ia. Ac mae'n Haf wedi cael y wobr gynta ni a. Mae wedi, nath ni ddod yma 4 blynedd yn ôl, yn y fi'n un gysadreth, nath i ennill hwnnw, a da ni dod yn ôl am fi mas a mae di ennill eto. Felly mae'n 2-0 i mam. Mae'n 2-0. Ond dwi yn hoff iawn o dy glustog diffo hefyd. Mae yna waith. Fe'r ail? Na, cable di hwn. Cable. Felly, da chi'n defnyddio nodwydd ychwanegol er mwyn symud y stitches rownd, a cable di'n hoff stitchio o ran y gweud. Dwi'n rili mwynhau. Dwi'n licio bod o'n draddodiadol, mae o'n rhoi textures efo, felly dwi'n neud lot o waith cable. A be... Cotwm ydy'r blaen yma, ie? Ia, mae o'n cotwm, ac mae yna fwy o ferail fel petai, achos mae yna fwy o batrwm a newid lliwia yn mynd ymlaen yn yr clustog yna, gyda i. Aran o'n i'n meddwl amdano fod y glustog, dim ferail, dwi'n gymaint o arbenigraig â chi. Ond ia, da chi'n cael plestar yn amlwg o wneud pethau fwy na just knit one, pearl one, drop one. Da ni'n cael sialens weithiau yn dan, ia. Felly dy fam sydd wedi ddysgu di? Ia, hi nath gychwyn fi off. Dwi'n meddwl ni wedi bod yn gwylio hi ers gymaint o flynyddoedd. Nes i ddeud yn diwedd pan ni tua 10 o gwon da, na i drio. A wedyn, ers hynny, dwi jyst methu stopio wan. A pwy nath eich dysgu chi wedyn, Haf, i wei? Mam yng nghyfresu nath yn dysgu fi i wei, ia. Pan o'n i'n canlyn y gŵr, a mae siw braidd ma ta, dwi'n ei, o'n i ta 19 oed, mae'n debyg gyda gynod hi. Ond mae yna lot fawr o bobl rwan fel ti, ni a does ifanc felly wedi gafel yn y gweill. Mae isio yr eifink ddod i fewn i'r byd yma, da ni wirioneddol isio nhw wneud yn dweud ganlyn yr sioea yn ei blaenau efo'r gwaith llaw. Wel, da chi'ch dwy wedi cefnogi'r sioe yma'n arbennig o dda. Mae yna fwy o dy waith di rwla fan hyn, does? Oes, nes i wneud y franced yma yn y cefn, felly mae yna tua 15 o liwiau yn hon. Mae'n agor fyny i gwely dwbl. A wedyn, just iawn, a mae yna 224 o sgwariau dwi'n meddwl, dath o gymryd 4 diwrnod i fi jyst rhoi y sgwariau at ei gilydd. So dath hwnna gymryd 6 mis i fi wneud y franced yna. A mae yna waith cynllunio o ran gweithio allan pa liwiau, be di'r ddelwedd ti eisiau mewn ffordd? Oes, wel, dwi wedi ffindio app, so o'n nes i ddewis y lliwiau, a wedyn o'n i'n deud faint o rounds o'n isio, faint o sgwariau, a wedyn o hwnna'n rhoi y patrwm i fi wedyn, faint o pryd i roi pa liw lle, a wedyn rhoi o'i gyd at ei gilydd. Neithoch chi gystadlu yn yma? Na, ddo ddim yn hwn. Na, o 2 hen ddigon gyda. 2 beth gynnwch chi, a gen ti faint o bethau i gyd? 4. Felly mae yna un y fanna, be arall o gen ti? Mae gennau ddafad y fan hyn, felly croesbwyth ydy hwn. Dwi'n neud y 3 crefft, gweud crochet a croesbwyth. Yr un reit yn y cefn, y ddafad ar oen y fanna, ie? Ia, nes i wneud hwn llynedd i'r sioea sir llynedd. A wedyn, ia, mae o'n rhaid variety fi pan dwi'n neud y rei gwahanol. Mae hwn yn dafad unrhyw gyfring, a mae'r ddafad sydd wedi ennill, mae hwnna'n... arbennig o dda. Yn arbennig yn dydi. A mae hwnna hefyd yn bleserus i rwy'n fatha chi sydd yn cymryd i leis. Da chi'n cael syniadau, mae'n siŵr dydach? Yn diwedd y dydd gyda ni, da ni'n teimlo, mae eisiau llongyfarch pawb sydd wedi dod yma efo bob peth yn Neuadd Glamorgan yma, achos mae bob peth, sa'n byd sal yma, mae bob peth yn wirioneddol wych, a dwi'n llongyfarch pawb am ddod â cefnogi. A da chi'n cystadlu yn y sioea bychan hefyd? Da ni'n trio cefnogi'r hengi hefyd yn dan o bryd i gilydd, beth bynnag, achos mae hengi yr un mor bwysig a deud y gwir, a mwyn trio cadw nhw yn fynd yn de. Ond mae gofyn i rywun ddechrau cynllunio. Soedd o flaen llaw, yn does? O, mae o'n cymryd amser i ddod ar pethau mat i gilydd. Da ni wedi cael sketch o fwy nesaf heddiw, felly fe ni gallu dechrau fel os da ni eisiau dod ato. Nia sy'n deud hynny, dwi eisiau. Na, mae eisiau cystadleuaeth eto blwyddyn nesaf. Lle mae dy waith di nesaf ta? Nes i wneud y castell yma, felly mae hwn yn castell lleol, a nes i wad y patrwm fel, na i wneud hwnna at y gysadleuaeth. Dim ond dim bwchan ydy hwnna. A beth oedd unrhyw gyfrwng di hwn hefyd, ie? Ia, felly mae gennych chi lot o wahanol bethau. Mae gennych chi bobl di peintio, mae yna gwaith papur yn fan hyn. Ie, dwi'n licio cysadlaethau unrhyw gyfrwng, da chi'n cael amrywiaeth wedyn. Ie, yn hollol. Rwan ta?
Mam, lle mae'r nesaf gyda chi te? Ia, dyma ni'r celiog yma'n hyn wedi wneud allan o teis ydi o. Eitem wedi hylchgylchu gan ddefnyddio sgarffia a neu deis. Ia. Waw. Ia, oedd na rhyw 5 neu 10 munud o waith arno fo. Oes, greu bod na 5 neu 10 munud a mwy. Oedd, ac oedd hi'n panig slwyr, o'n i funud ola yn trio i orffen o hefyd. Felly, ewch â ni, esboniwch be ydych chi wedi wneud yma, faint o deis i ddechrau? O, pobl bach, mae yna teis plaen a mae yna rei patrymau. Ac o'n i'n rhoi a tynnu trwy'r amser i trio gweld be oedd yn creu yr delwedd ora efo fo. A wedyn yn diwedd, dyma nes i benderfynu ar, ac mae yna lot o deis yna wedi'n torri mewn wahanol siapiau. Mae hwnna'n syniad hyfryd, achos dwi'n gwybod am bobl sy'n creu fel y teddy bear yma fan hyn. I gofio am rhywun, ynddo? Mae'n ffordd i ddefnyddio teis. Dros y pobloged gwneud y teddy bears mae rwan i fel cofiant i. O, mae hwnna yn gofiadwy iawn, ynddo? Wel, dyna fo, mae di wneud yn andros o dda. Mi o'n panic, so mae di wneud andros o dda. A mae di cael y wobr gynta. Yndi, mae'n neud i hwnna. 2 allan o 2. Ia, tro ma. Mae'n llongyfarchiadau mawr i chi, a diolch i'r ddwy'n chi am gefnogi a chystadlu, ynddo? Ac yn amlwg, da chi'n dod yn ôl flwyddyn nesaf. O, mae hi'n dweud, dwi'n ddim amdana i. Na, mae'r haid. Dwi'n mynd o bob blwyddyn. Dwi'n edrych ymlaen at eich cyfarfod chi'n adeg yma'r flwyddyn nesaf. O, ne, fi bliw. Gan obeithio fydd na rhyw gol i hon, ynddo? Diolch yn fawr i'r ddwy'n chi. Diolch i chi. Diolch yn fawr.